ini saya mulakan dengan kalam bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Doktor. Okey. Terima kasih Doktor sebab sudi luangkan sedikit masa bersama kumpulan kami. Jadi tujuan sebenar kami untuk adakan interview pada pagi ini adalah untuk mengetahui serba sedikit mengenai Syekh Abdul Samad Palimbani untuk mendapatkan keterangan yang lebih jelas daripada Doktor. Boleh Doktor? Boleh sangat. Jadi kita teruskan dengan soalan pertama lah Doktor. Okey, untuk soalan yang pertama, boleh Doktor ceritakan sedikit sebanyak mengenai latar belakang Syekh Abdul Samad Al-Palimbani? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-qail fi muhkami kitabih. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد جميع الحروفات المتشكلة في جميع الكلمات المتمثلة في تموجات الهوى باسم الرحمن عند قراءة كل كلمة من القرآن من كل قارئ من أول النزول إلى آخر الزمان أما بعد. Sebelumnya saya berterima kasih kepada asyikin dan ikhwah yang telah menjemput saya untuk berkongsi sama dengan kalian, ya, temu bual dalam ketokohan seorang ulama Nusantara, ya. Ya. Orang yang kita akan bincangkan ini, Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, bukanlah orang calang-calang orang lah. Macam kerdil pula ni rasa diri ini nak bincang ulama yang besar, yang bersahaja, yang tersohor macam tu. Ya. Syekh Abdul Samad Al-Palimbani. Jadi berdasarkan fakta sejarah yang sedia ada, beliau lahir tahun 1704 Masehi dan meninggal pada tahun 1832. Maknanya beliau adalah termasuk ulama abad ke-19 Hijriah. Apa ni Masehi, ya? Tadi dah di mukaddimah kenapa saya membaca ayat wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, karena Syekh Abdul Samad Al-Palimbani ini adalah seorang mujahid, seorang mujahid, ya. Kerana kisah kehidupan beliau berlaku pada zaman sebelum lagi zaman kemerdekaan. Jadi wajar apabila ada sedikit simpang siur terhadap cerita beliau, siapa beliau yang sebenar. Sebab dalam tulisan-tulisan nama ayah dia itu
ada riwayat yang mengatakan beliau adalah Syekh Abdul Samad bin Abdullah. Jadi ada yang cakap ayah dia adalah Abdullah. Ada juga yang cakap bahwa ayah dia adalah Abdul Rahman. Ada juga yang cakap ayah dia adalah Syekh Abdul Jalil. Tapi daripada tulisan yang saya ada, seolah-olahnya yang paling kuat itu adalah ayahnya adalah Syekh Abdul Jalil. Allahu a'lam. Ya. Garis keturunan beliau berdasarkan catatan sejarah daripada Yaman. Ya, daripada Yaman. Itu mai ke sini ke Nusantara dan ketika itu ayah dia Syekh Abdul Jalil diangkat sebagai tok guru kerajaan, ya, yang akan mengajarkan keluarga diraja lah tentang apa itu Islam. Ya. Ya. Jadi Syekh Abdul Samad ini ya seperti ulama-ulama lain lah ya. Pada zaman dahulu memang sangat kental dia punya pengajian agama lah. Jadi ketika masih kecil, usia 9 tahun, Syekh Abdul Samad sudah khatam Al-Quran 30 juzuk. Ya, usia yang sangat muda. Kemudian beliau dihantar oleh ayahnya ke Patani, sebab Patani adalah termasuk salah satu pusat pengajian Islam ketika itu ya. Di sana beliau belajar di Patani itu. Gurunya yang paling famous itu Syekh Abdul Rahman Paubo, dipanggil Tok Perobo ya, Tok Perobo ya. Ya, jadi pendidikan awal beliau itu yang pertama di Palembang. Kemudian selepas itu dihantar ayahnya ke Patani belajar ilmu-ilmu Islam pada Tok Perobo ya, Tok Perobo. Ya, kalau ya Tok Perobo ya. Ya. Kalau di Patani itu kalau ulama itu dipanggil baba ya. Kalau tok biasanya di Kedah kan, Tok Perobo. Ya, kalau di Sulawesi kampung saya Andre Guruta. Kalau di Jawa ulama itu dipanggil kiai. Nah, jadi semua ada gelarannya masing-masing ya. Ya. Jadi di sana di Patani Syekh Abdul Samad berkawan dengan Syekh Daud Fatani. Syekh Daud Fatani adalah ulama tersohor Melayu ya. Ya. Ulama tersohor Melayu sebab biasanya ulama yang tersohor itu apabila dia juga ada karya-karyanya dalam bahasa Arab, bahasa Melayu, dalam berbagai bahasa lah. Dan dia banyak tempatnya mengajar. Di situ biasanya popularitinya naik ya. Jadi disitulah dia bertemu dengan Syekh Daud Fatani, ulama tersohor Patani yang meninggal di Mekah ya. Dan di situ dia berkawan rapat dengan Syekh Daud Fatani. Jadi apa ini ya? Syekh Abdul Samad Palembang ini dalam jiwanya itu memang Nusantara kental Melayu Nusantara kental. Ya, dia lingkungan persekitaran Palembang ini
di Palembang tu, di Sumatera, ada dalam jiwa dia. Lingkungan persekitaran yang ada di Kedah ada dalam jiwa dia. Ayah dia di sana menjadi guru keluarga diraja, kerabat diraja. Kemudian dalam jiwa dia ada juga budaya local wisdom Patani. Jadi dia kaya ini ya. Jadi kalau daripada segi budaya local wisdom, memang Syekh Abdul Samad Patani dah kaya dah. Jadi dia kaya ilmu, tapi dia juga kaya pengalaman, kaya local wisdom, hikmah-hikmah tempatan ya. Sama ada itu di Palembang, sama ada itu di Kedah, sama ada itu di Patani. Jadi selepas di sana tamat berguru, ayahnya rasa anaknya ini, Syekh Abdul Samad ini sudah tiba masa, dah dewasa dah, dihantar pula pergi belajar ya ke Mekah. Sebab dulu ya, pada zaman sebelum kemerdekaan itu, zaman penjajahan, Mekah adalah pusat ya, center untuk belajar Islam. Di sana banyak tok guru, banyak syekh-syekh yang terkenal. Jadi berangkatlah dia bersama dengan sahabatnya Dod Fatania. Jadi ini dua orang hebat bersahabat sejak kecil lagi ya. Berangkatlah mereka berdua. Ya, di sana mereka belajar dari satu guru ke guru yang lain, sehingga ilmu-ilmu Islamnya memang matang lah. Ilmu keislamannya memang matang. Ya. Okey. Di antara Syekh Daud Al-Fatani yang paling famous tempat dia belajar di tanah Mekah, di tanah suci Mekah itu adalah Syekh Muhammad As-Samman. Syekh Muhammad As-Samman ini seorang guru tarekat, guru tasawuf. Jadi melalui Syekh Muhammad As-Samman ini, Syekh Abdul Samad Al-Palembani mewarisi tarekat As-Samaniyah Al-Khalwatiyah. Jadi beliau termasuk pengasas tarekat As-Samaniyah Al-Khalwatiyah di Nusantara. Jadi selepas beliau balik ke Nusantara, disitulah beliau mula menyebarkan tarekat As-Samaniyah Al-Khalwatiyah, mengajarkan murid-muridnya wirid ya, tarekat ini. Ya. Berdasarkan catatan sejarah, sebenarnya ini Syekh Abdul Samad Al-Palembani, dia ada niat untuk menghabiskan hidupnya belajar di Mekah. Dia nak mati di kota suci Mekah, memandangkan kelebihan kota suci Mekah ya. Kota suci Mekah, kota yang tidak akan dimasuki Dajjal kan, berdasarkan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan kelebihan atau afdaliyah kota Mekah itu, Syekh Abdul Samad rasa macam seronok ya kalau boleh mati dan dikubur di tanah suci haram Mekah. Tetapi ketika itu berlaku penjajahan kolonialis di Nusantara. Jawa ketika itu sudah dijajah. Akhirnya sebab Syekh Abdul Samad ini sangat keterikatannya dengan Nusantara itu memang rapat lah, macam tali yang mengikat diri Syekh Abdul Samad dengan Nusantara adalah tali yang kuat, sukar nak diputuskan. Jadi meskipun beliau berada di Mekah,
ya, seolah-olahnya dia merasakan perihnya, ya, saudara-saudara mereka dijajah di Nusantara sana oleh kolonialis, oleh Belanda, oleh Portugis dan sebagai seumpama mereka lah. Jadi dia menulis surat kepada Sultan Hamengkubuwono ketika itu, raja di sana, untuk terus memberikan perlawanan, menyebutkan kemuliaan jihad di jalan Allah. Pada waktu yang yang kurang sama, tidak jauh sangat bezanya, Kedah pun jatuh di tangan Siam. Patani pun jatuh di tangan Siam. Ya. Sebelumnya kita dah cakap bahwa beliau pun ada keterikatan, ada hubungan emosional dengan tanah Melayu Kedah dengan tanah Melayu Patani. Sebab ayah dia adalah tok guru kerabat diraja Kedah. Kemudian masa kecil dia pun belajarnya di Patani bersama dengan Syekh Daud Al-Patani. Jadi dia pun merasa terjajah. Waduh, Jawa belum lepas lagi oleh penjajah, sekarang Kedah pula dengan Patani jatuh di tangan Siam. Jadi ketika berada di Mekah, dia menulis surat-surat kepada Sultan di Jawa itu untuk memberikan perlawanan, dan surat-suratnya itu ada yang diambil oleh Belanda. Jadi tidak sampai kepada raja, ternyata yang ambil itu adalah Belanda, ya. Jadi rekod-rekod suratnya itu saya rasa masih ada di museum Belanda itu, ya. Jadi kalau kalian ke Belanda, jalan-jalanlah di University Leiden, sebab Leiden University itu dia banyak menyimpan arsip-arsip atau manuskrip, ya, atau surat-surat lama yang ditulis oleh para pahlawan-pahlawan kita. Ya, jadi soalannya, apakah Syekh Abdul Somad tetap mahu meneruskan niatnya untuk duduk di kota Mekah, belajar dan mengajar, menulis buku sampai mati dan dikubur di sana? Ataukah ada perubahan yang berlaku dalam dirinya selepas Nusantara ini jatuh di tangan penjajah? Jadi ketika itu Mufti Kedah ada bagi surat ke Syekh Abdul Somad. Apa isi surat itu? Bahwa mati berjihad di jalan Allah adalah lebih baik berbandingkan mati di kota suci Mekah. Selepas mendapat surat itu, sebaik sahaja mendapat surat itu, Syekh Abdul Somad Al-Palimbani terus balik ke Nusantara, ke Kedah, untuk memberikan perlawanan kepada Siam. Sebab Sultan Kedah percaya bahwa ini Syekh Abdul Somad Al-Palimbani, kalau dia balik, ketokohan dia akan memberikan kesan yang sangat banyak dan besar terhadap semangat perjuangan bangsa Melayu di Kedah dan Patani untuk melawan bangsa Siam. Dan betul, ketika beliau sebaik sahaja beliau tiba di Kedah, beliau langsung diangkat sebagai panglima tentara, panglima askar yang akan melawan Siam. Jadi berbekalkan senjata yang sedia ada ketika itulah, rencong, apalah ini semua, ya, pedang lah, apalah semua, dengan zikir-zikirnya, sebab beliau adalah seorang ahli tarekat, jadi zikirnya memang kuat, dia memimpin peperangan. Dan Masya Allah, dengan izin Allah, setiap kali dia turun berperang di Gua Musang lah, di kampung Rampung, kampung Rampung lah, tak tahu betul ini saya sebut atau tidak, ya.
sampai di muara Kuala Kedah. Di situ beliau berperang, selalu menang terus. Sampai dia paksa tentara Syam itu mundur ke Hatnyai. Dia masuk ke Hatnyai. Ya sudah Patani ini kan, Patani Thailand Selatan lah. Situ pun dia menang. Kemudian beliau masuk ke Cenang atau Cenang ya. Correct me if I am mistaken ya. Di situ dia berperang hingga dia mati syahid. Umurnya ketika itu 80 tahun, hoi. Coba tengok. Umurnya 80 tahun. Oi, usia dah tua. Macam mana dia boleh berperang? Tapi tengok kalau semangat jihad itu membakar tubuh badan kita, dia tak kisah berapa usia. Usia 80 tahun, kalau usia atuk kita, usia uzur lah ya. Tapi Masya Allah, Syekh Abdul Samad dengan usia 80, ada yang cakap 88 tahun, beliau masih semangat berjihad, memimpin askar sehingga memaksa tentara Syam untuk mundur balik daripada Kedah masuk ke Hatnyai, dikejar lagi sampai ke Cenang, situ dia mati syahid. Jadi ini Raja Siam ketika itu, lupa namanya, agak pelik saya sebut Raja Siam ini. Dia bagi amaran, aku nak kepala Samad ini, dia sebut Samad ya. Aku nak kepala Samad ini, baik hidup atau mati. Jadi selepas Syekh Abdul Samad meninggal di Cenang itu, digergaji kepala dia, dibawa ke Raja Siam ketika itu, tunjuknya adalah kepala dia raja. Barulah puas hati raja. Dan kepala itu disimpan di Museum Kerajaan Thailand. Jadi kalau kalian ada masa untuk ke Kerajaan Museum Kerajaan Thailand, tengok-tengoklah kepada Syekh Abdul Samad. Tapi katanya tak sembarang orang boleh masuk mungkin you boleh masuk di museum itu, tapi masuk ke tempat di mana kepala Syekh Abdul Samad itu disimpan, memang dikawal ketat lah. Kecuali orang-orang besar. Jadi ada seorang ahli sejarah Thailand yang pernah menceritakan, sebab dia adalah pakar sejarah dan banyak mengkaji sejarah Nusantara, termasuk pahlawan Nusantara, tapi dia bukan Muslim lah. Dia cakap bahawa ada salah seorang pahlawan yang kepalanya ada disimpan di Museum Kerajaan Thailand. Dia cakap ajaib itu kepala. Beliau meninggal pada tahun 1832 kan. Tolak 2000, berapa sekarang? 2021. Dah berapa tahun dah? Lebih 200 tahun kan? Ya kan? Tapi kepala itu masih utuh. Padahal tak dibagi obat pun. Kalau di Mesir mumi dibagi obat, itu memang logik lah kan, sebab memang dirawat, dikawal dengan baik penjaganya. Tapi Syekh Abdul Samad tak ada apa-apa, tak ada obat, tak ada apa. Hanya karena permintaan Raja Siam itu, aku nak tengok kepada Samad ini ada hidup atau mati. Jadi katanya kepala Syekh Abdul Samad meskipun dah meninggal kurang lebih 200 tahun lebih tapi kepala dia itu masih utuh. Tak ada kutu, tak busuk pun, tak ada ulat. Tak repuk dia punya kepala. Dan darahnya itu dah masih mengalir, menetes.
Kalau logik kita kan, kalau ya, kita ambil inilah, ambil gambaran yang paling dekat lah kalau kita nak raya kan. Kalau di kampung, macam kampung aku, mak aku memang banyak ayam. Kita sembelih ayam lah kan. Tengok, itu kepala ayam. Kalau kita habis sembelih, memang akan menetes dari dia kan. Tapi itu ayam, simpan 1 jam, 2 jam, darah dia sudah tak akan mengalir. Dia berhenti sendiri, ya kan? Sebab dah habis. Tapi ini Syekh Abdul Samad, darahnya katanya masih menetes sampai sekarang, padahal dia dah meninggal lebih 200 tahun. Subhanallah. Jadi itulah sebabnya di mukadimah tadi saya membaca ayat Alhamdulillahirabbil alamin al-qail fi muhkami kitabihi wa la tahsabanna alladzina qutilu fi sabil amwata. Janganlah engkau wahai kufar mengira, menjangka bahawa orang yang mati syahid itu memang mati, tak ada lagi kehidupan baginya selepasnya mati. Tetapi yang sebenarnya mereka itu hidup di sisi Tuhannya. Di sisi kita dia dah mati sebab kepala dengan badan dah terputuskan. Ya, sebab jasadnya itu Syekh Abdul Samad memang ada makamnya di Cenang. Saya dah 4 kali ke Patani, tapi aku belum pernah ziarah kuburnya Syekh Abdul Samad. InsyaAllah kalau aku ke Patani, semoga aku boleh ziarah kuburnya Syekh Abdul Samad. Barakah, ambil berkahnya. Di Cenang katanya kuburnya ya. Masyhur kuburnya di sana. Jadi ketika itu ada seorang ulama yang mendengar pakar sejarah Siam itu cakap macam tu. Hanya dia tanya, kau cakap tadi tak ada yang boleh masuk ke sana kecuali tamu-tamu agung kan? Orang-orang besar. Siapa orang besar Malaysia yang pernah masuk ke museum itu? Dia cakap salah satu di antaranya adalah Tun Mahathir. Akhirnya Syekh ini, saya lupa namanya, Syekh ulama ini pun dia akrab, dia ada kontak rapat dengan Tun Mahathir. Dia pergi tanya Tun Mahathir, Tun, betul ke masa engkau masuk ke museum itu ada kepala yang Tun tengok? Betul aku tengok. Itu kepala kata staf museum itu dah lama meninggal ini, tapi darahnya masih mengalir katanya, masih utuh, tak repuk dia punya kepala. Dia cakap kalau orang sekuler macam tak percaya kan, ajaib bagi mereka, tapi kalau bagi kami Islam itu bukan ajaib, sebab memang ada janji Allah kan. Sebab dia cakap dia adalah pahlawan. Jadi orang yang berjihad itu memang hidup di sisi Allah ya. Jadi itu betul fakta itu. Okey, setakat itu dulu. Terima kasih Doktor atas penjelasan untuk soalan yang pertama. Memang kalau kita nak, atas penjelasan Doktor tadi memang sangat menakjubkan lah. Disebabkan dah meninggal tapi darah tu masih mengalir lagi. Sangat menakjubkan. Masya Allah. Okey, seterusnya kita akan bincangkan tentang soalan yang kedua. Untuk soalan yang kedua, berdasarkan pengetahuan Doktor mengenai Syekh Abdul Samad, apa peranan beliau terutama dalam bidang pendidikan pada zaman beliau? Ya. Jadi Syekh Abdul Samad ini ketika beliau sudah balik daripada Mekah, balik untuk berjihad pada usia 80 tahun, dia mendirikan pondok-pondok. Jadi dia selain berjihad, dia juga mengajar anak-anak tempatan lah di situ. Dan perannya saya rasa yang paling besar karena dia menulis banyak kitab. Ya, berdasarkan rekod sejarah ada yang cakap kitabnya sampai 26 buah. Tapi itu tak pasti ya. Memang kena tengok lagi kepustakaan, data pustaka, betul ke karyanya sebanyak itu.
Tapi yang saya tahu yang famous ada 8 buah lah karya dia. Tapi di antara karyanya yang paling famous adalah Hidayatu beliau ada menerjemahkan kitab Syekh Imam Al-Ghazali, ya, Syekh Imam Al-Ghazali, ya, kitabnya Ihya Ulumuddin, ya. Ya. Jadi tetapi bukan hanya menerjemahkan saja, ya, Bidayatul Mujtahidin, ya, tetapi dia juga dia juga menambah konten buku Imam Al-Ghazali, ya. Jadi beliau ini sebenarnya adalah pintu kepada Imam Al-Ghazali. Pintu kepada Imam Al-Ghazali. Jadi dialah mungkin, ya, termasuk ulama-ulama terawal yang membuka minda Nusantara terhadap ketokohan keilmuan Syekh Imam Al-Ghazali. Jadi beliau menerjemahkan kitab Ihya Ulumuddin, kemudian dia menambahkan kearifannya ke dalam kitab itu. Jadi kalau nak cakap sebagai syarahan pun saya rasa boleh. Nah, tapi tak sepenuhnya syarahan, tapi dia lebih banyak kepada terjemahan dan tambahan-tambahan kearifan beliau, ya, terhadap ilmu Al-Ghazali. Sehingga beliau digelar sebagai pintu Al-Ghazali. Okay. Dan saya juga ada dengar bahwa beliau juga adalah termasuk ulama yang terawal menulis buku tentang Isra dan Mi'raj. Ya. Sebelumnya tak ada lagi ulama Nusantara yang menulis buku tentang Isra dan Mi'raj. Tapi beliaulah yang berhasil menulis buku Isra Mi'raj. Jadi buku-buku beliau itu bertebaran, ya. Ada juga di Palembang, di Malaysia, ada juga di Pustaka Negara, saya pastikan ada buku dia. Ya, jadi kalau engkau apalagi namanya ini toko buku terkenal di sini, apa nih? Ada namanya Fatani, ya. Dar Fatani yang mencetak buku-buku ulama Nusantara yang dalam tulisan Jawi itu. Jadi tulisan beliau kebanyakannya dalam Arab Jawi atau memang Arab tulen lah. Jadi dan dia ada juga tulis buku berkaitan dengan Fadailul Jihad. Jadi tapi kalau kita tengokkan genre buku dia, kebanyakannya dalam bidang ilmu tauhid, ya, dan tarekat, tasawuf. Itu dia punya punya bidang keilmuan lah. Tapi pada pandangan saya peran dia yang paling besar itu adalah mengobarkan semangat jihad, semangat juang orang Melayu di Nusantara ini untuk melawan penjajah. Ya, jadi biasanya kan mungkin banyak orang yang pintar, tetapi merasa dirinya terikat oleh kemelayuan, itu mungkin jarang-jarang orang macam itu, ya. Jadi Syekh Abdul Samad Al-Palembang ini kelebihannya di situ dia. Dia tengokkan bangsa Melayu di Kedah dengan Fatani dijajah seolah-olahnya dirinya yang terjajah. Jadi dengan semangat patriotik itu dia balik untuk memimpin, dia sendiri yang memimpin askar
dalam usia 80 tahun, usia uzur dah. Jadi luar biasa. Jadi itu saya rasa peranan yang memang kena dikenang ya. Jadi Syekh Abdul Samad Al-Palembang ni saya rasa seorang tokoh ulama yang bagus diceritakan kisahnya kepada anak-anak muda lah. Untuk membangunkan semangat patriotisme mereka, semangat cinta tanah air, semangat jihad mereka, supaya dapat menjadi motivasi bagi mereka untuk berbuat sesuatu yang baik untuk bangsa dengan negara. Saya rasa itu. Terima kasih Doktor atas penjelasan untuk soalan yang kedua. Sama-sama. Jadinya kita akan teruskan dengan soalan yang ketiga. Ada lagi. Okey. InsyaAllah ni soalan yang terakhir Doktor. Okey. Untuk soalan yang terakhir, apakah sumbangan Syekh Abdul Samad Palembang ni terutama dalam bidang pendidikan Islam Doktor, dan macam mana pendidikan tu boleh memberi manfaat kepada anak-anak muda pada masa kini? Ya. Boleh Doktor terangkan? Boleh tak? Pepatah Melayu cakap, gajah mati meninggalkan gading. Betul tak? Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Sebut sahaja nama Syekh Abdul Samad Al-Palembang ni, memang kita langsung rasa segan dan hormat kepada ketokohan beliau lah. Saya teringat dengan pesan Syekh Abdul Samad. Ini sekarang ada dua yang famous kan. Syekh Abdul Samad Al-Palembang ini yang sedang kita bincangkan. Yang sekarang ada lagi satu yang famous, UAS, Ustaz Abdul Samad. Tapi bukan daripada Palembang, dia di Riau. Palembang dengan dia dekat lah, Sumatera semua. Saya teringat pesan Ustaz Abdul Samad ini adalah kawan saya. Dia lebih tua sikit daripada saya lah. Dan kami masa degree sama-sama di Azhar, tapi dia lebih duluan di Azhar 2 tahun daripada saya lah. Kami pun tak saling mengenal masa kami di Azhar. Nanti kami saling mengenal selepas kami dah berjauhan dah doktor semua. Barulah kami tahu masa bersama lain. Tapi dia dah famous jadi dai Nusantara lah. Syekh Abdul Samad Riau, bukan Palembang ni ya. UAS apa dia cakap? Kalau mahu dikenang oleh anak cucu, banyaklah menulis. Sebab melalui tulisan, orang akan boleh baca siapa kita yang sebenar. Betul tak Syiking? Jadi banyak-banyak menulis supaya kau punya anak cucu, anak cicit nanti tahu macam ni lah mak aku. Macam tu lah. Jadi Syekh Abdul Samad ini bukan hanya berjihad secara fizikal sebagai pemimpin askar Melayu di bahagian selatan Thai dengan kedah melawan bangsa Siam. Tapi dia juga berjihad dengan jihad akal, minda melalui penulisan karya-karya yang bermutu lah. Dan yang kebanyakannya adalah dalam ilmu tauhid, iman ini. Okey, akidah ini menyelamatkan akidah umat itu perkara yang luar biasa. Dan dia juga berjuang dalam bidang berjihad dalam jihad spiritual. Dia mengajarkan tarekat, mengajarkan tasawuf ya. Itu saya rasa tiga jihad utama Syekh Abdul Samad Al-Palembang. Jadi kita sebagai generasi muda, kita sekarang ada 3 bentuk jihad yang boleh kita contohi daripada Syekh Abdul Samad Al-Palembang lah. Jihad fizikal, diikat oleh tali cinta kepada tanah air yang melawan penjajah, jihad fizikal. Kalau kita tak boleh jihad fizikal, kita akan ambil jihad minda.
Sama ada kita bagi ceramah-ceramah di masjid-masjid, ya, ataukah kita tulis buku ke, atau tulis konten-konten Islam di media sosial ke, ya kan? Atau kita berjihad spiritual, ya, jadi mengawal jiwa dan nafsu anak muda ini melalui tarekat-tarekat dan ilmu tasawuf. Jadi saya rasa ada 3 bentuk jihad yang dicontohkan Syekh Abdul Samad Al-Bani. Jadi itu terpulang kepada kita sekarang sebagai generasi muda. Kita nak ambil jihad yang mana? Sebab kalau nak ambil ketiga-tiganya ini saya rasa berat juga lah kan. Jadi kita menyesuaikan diri je sajalah. Kalau perempuan jihad fizikal sukar. Jihad minda lah. Ya kan? Dengan jihad spiritual lah. Macam tu lah. Kalau jihad fizikal itu bagilah kepada kaum lelaki untuk turun berperang, ya. Macam tu. Aku rasa itu je. Dah habis dah. Alhamdulillah, dengan berakhirnya penjelasan untuk soalan yang ketiga, maka berakhirlah sesi interview ataupun sesi temu bual bersama Dr. Widus. Terima kasih Doktor sebab sudi meluangkan masa bersama kami. Jadinya Alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah. Minta maaf Doktor. Aku berterima kasih sebab kau dah jemput aku. Jadinya kami memohon 1000 kemaafan Doktor sekiranya terdapat kata-kata yang mungkin tidak sesuai digunakan semasa berinteraksi dengan Doktor. Alhamdulillah, saya halalkan tak ada apa-apa pun, semuanya baik-baik belaka. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Terima kasih banyak Asyik ini, ya. Terima kasih Doktor. Kalau Doktor nak terus off pun tak apa Doktor. Sebab kita dah habis sesi dah. Okey. Okey, Assalamualaikum. Terima kasih Doktor. Waalaikumsalam.